Moi drodzy, tak ciemno tu jest, że musiałbym się oświetlać zapalniczką, ale nie świeci, dobra. Witam was pięknie. Panowie, chłopcy, dziewczęta, po długiej przerwie, ja się bardzo stęskniłem za robieniem materiałów. Nie wiem, czy by się za mną stęskniliście. To nie będzie typowy materiał, moi drodzy. W ogóle przepraszam was za to, że tu tak mało światła i w ogóle, ale dlatego ten materiał powstał, że tu jest tak mało światła. Moi drodzy, jak widać po tytule, postanowiłem sam sobie zrobić softbox. Oczywiście można softboxa sobie kupić, nawet nie za jakieś tam potężne pieniądze, no ale po co wydawać pieniądze, jak można za to kupić wódkę na przykład, czy coś takiego. Także ja sobie takiego softboxa zrobię sam. Moi drodzy, z czego będę tego softboxa robił? Mam nadzieję, że pójdzie to jak najbardziej sprawnie. Potrzebujemy tak. To jest... zaraz wam wszystko będę tłumaczył. To jest wzięte z lampki. Tutaj był zamontowany taki klosz na tym, tutaj w ten sposób. I moi drodzy, w tym była oto to taka żarówka. Jest to 13 watów z firmy Osram. Nie ma tutaj product placementów. To jest tylko wszystko w ramach, żeby wam powiedzieć, jakich tutaj używałem rzeczy. Nikt mi tutaj nie zapłacił. Mało tego, ja tu musiałem za to wszystko zapłacić. No i jak to świeciło? Świeciło nie najgorzej, ale to jest światło białe. Takie, białe. To jest światło, no tak, białe, ale to jest, jakby to wam pokazać tutaj, czy będzie widać w ogóle, co tu stoi na tym? O, proszę. To jest światło ciepłe. To jest światło, o, ostrość. To jest światło ciepłe, czyli że jest takie żółtawe, a nawet żółte. No i to nie jest dobre światło do kamery. Także stwierdziłem, pooglądałem parę poradników na internecie, poczytałem i zebrałem parę rzeczy, które mi posłużą do zrobienia sobie takiego małego, domowej roboty softboxa. Dobra, to się nie przyda. To będzie, od razu mówię, długi film, moi drodzy, także weźcie sobie jakąś kawę, herbatę, wódkę, puśćcie sobie jakąś muzykę na podkład, czy coś takiego, bo to troszkę potrwa, ale wiem, że jest dużo też, że tak powiem, zwolenników takich materiałów. Mam nadzieję, że tu jakiegoś blamażu nie będzie. Dobra, oczywiście taka taśma, to jest bardzo przydatne. Teraz z czego będzie cały softbox, czyli z czego będzie ta tak zwana, jak to się nazywa? Blenda? Tak, blenda i przesłona, nie? No, u mnie do tego posłuży pudełko. One ma tutaj bodaj 28 centymetrów, tak? Albo 23, coś takiego. Tu jest 8 na pewno. To jest po maszynce do golenia z Bika. No oczywiście nie musi być z Bika, może być inne pudełko dowolne. Ja miałem takie pod ręką i myślę, że będzie spoko. Teraz tak, nóż. Nóż do tapet. Ja nie miałem noża do tapet, kupiłem go sobie. Znaczy, no nie trzeba kupować nowego oczywiście. W ogóle, bo dzisiaj wróciłem właśnie z Praktikera, gdzie kupowałem sobie te sprzęty wszystkie. I to można by osobnego vloga o tym nakręcić, co to się działo. Pytam się, przepraszam panią, gdzie dostanę tutaj noże do tapet? A pani mi odpowiada, no tam kajwałki są. No to dzięki, szkoda, że nie wiem, kaj są wałki, ale dobra. Teraz tak, dwie bardzo ważne rzeczy. Co będzie nam odbijało to światło? Folia śniadaniowa najzwyklejsza. A z czego zrobimy tą przysłonę? Z papieru śniadaniowego. Wiecie, to jest to, co będzie na tym ekranie. No dobra, zobaczycie wszystko. Czy coś jeszcze? Coś jeszcze, no raczej. Ja sobie kupiłem, moi drodzy, taką żaróweczkę. To jest żarówka energooszczędna z Osrama. Jak widać, to jest... Widać? Czy nie widać? No oszcz. Oszcz, proszę cię. Kamero. Tu wielkie kino robimy. Czekajcie, może jakbym tak zrobił. O. Cool Daylight, czyli to jest światło takie, nie tak jak w przypadku tamtej, takie ciepłe, żółte, tylko światło zimne. 1600 lumenów, czyli to jest 6000 i 6500K. Optymalnie ponoć 5,5 tysiąca, ale no takich nie było, to wybrałem taką. Ta żarówka jest względnie mała. Tak to wygląda. O, to też jest żarówka, moi drodzy, firmy mojej ulubionej. No, kurde, jak jest mało światła, to nie ma ostrości, no dlatego robię ten softbox, nie? Mojej ulubionej firmy Osram.
Dobra, sram na osram. Tak w każdym razie ta żaróweczka wygląda, ona jest taka spiralna i to nie jest duża żarówka, nie jest jakaś bardzo mocna, bo to jest, moi drodzy, 23 W, które daje z siebie niby jak 112. No, ale przypróbowałem ją sobie w sklepie, świeci wystarczająco jasno i tutaj na te moje potrzeby powinna taka żaróweczka starczyć. Dobra, odkładamy, żeby mi to kaźnie ciulło. Na zol, jak to się godo po śląsku. Po śląsku na śląsku. No, takie szpargały tutaj, żeby tą folię przymocować do tego pudełka potem, żeby się nie babrać z taśmami i tak dalej, to ja to po prostu przeszyję. Także będę też pokazywał moje skille jako nie wiem, Schneiderman, krawiec. Dobra, no i moi drodzy, co na początku? Słuchajcie, bierzemy to, ja tu korzystam z tego. Tutaj to będzie, tutaj to będzie dół u mnie. Teraz tak, to będzie na tym zamontowane, w ten sposób. Czajcie, o co chodzi. Ja wam to potem pokażę z dalszej perspektywy, żebyście mieli obraz, jak to wygląda. Ja tu sobie myszki wszystko poodsuwam, to mi nie jest potrzebne, taśma na razie. Dobra, słuchajcie, bierzemy to sobie tak. Ja w ogóle nie wiem, czy to wyjdzie. Ja to wszystko nagrywam na OBS-ie, nic tutaj nie będę ciął, także moi drodzy, spamujcie tam łapki w górę w opór, żeby jak najwięcej ludzi mogło zobaczyć, co mi tu z tego wyjdzie. Ja to wszystko w OBS-ie robię live, nic tu nie przycinam, żadnych pedalskich cięć nie robię. Wszystko tu może się udać, wszystko może się nie udać. Ja tu sobie ołówkiem orientacyjnie ciulnę punkt, gdzie jest środek. No i teraz tak mniej więcej w środku sobie to przyłożę i sobie to, moi drodzy, odrysuję. O, to ja. Mniej więcej, żeby wiedzieć, jak to wycinać. O. No i dobra. To sobie też odłożę, żeby mi tu placu nie zajmowało. Aha, zapomniałem, co jeszcze trzeba kupić. No ale to jak... Znaczy... Bardzo przydatna sprawa w takich robotach. Dobra. No to teraz co? To teraz wycinamy sobie to. Widać? O, proszę, takie kółeczko. Po środku jest? No, mniej więcej. Albo w sumie wiecie co? Nie. Jeszcze tego nie wycinamy. Trochę to zdupcyłem. Bo tu będziemy chcieli, żeby to chociaż na dole odbijać. No też powinno. Najpierw chyba to lepiej zakleić folią, wiecie? Ale nie, można to też wycinać, bo wtedy będzie łatwiej tą folię wyciąć, no bo po folii nie idzie pisać, jak wiadomo. Ja to sobie zrobię... A może nawet nie będę tego wycinał, po prostu zrobię to tak. Nie chcę sobie, wiecie, musiałbym sobie coś podłożyć. Co takiego, bo nie chcę sobie biurka zniszczyć. O. No i tak. I co powiecie, moi drodzy? Co tam u was słychać ciekawego w wielkim świecie? Spadł śnieg dzisiaj. Dzisiaj godzina 18:41. 4 styczeń. Bytom Górny Śląsk. Dobra, ja to sobie zrobię tak i to sobie w sumie można... Tak sobie to odegnę. O. A potem, jakby mi to było wadziło, to sobie to po prostu poucinam. O. Wiecie, na jakiej to będzie zasadzie? Ja wam już demonstruję. Gdzie jest ta żarówka? O, tutaj. To nie jest product placement Bika. O. Na tej zasadzie tu będzie w środku ta żarówka. Widzicie, o co chodzi? No, dobra. Ona nie będzie stała, ale po prostu przez tą dziurę będę mógł to tam do środka zaaplikować i spokój. Dobra. Żarówka nie zdupcyła. Teraz co byśmy musieli zrobić w zasadzie? No teraz co? Wykleić to w środku. Trzeba to wykleić w środku. Tutaj po krawędziach wszędzie tą właśnie folią odblaskową. I teraz jak ja to chcę wyciąć? Czy ja chcę to wyciąć całkiem... Muszę to przemyśleć, wiecie, bo nie przemyślałem tego wcześniej. To jest jedna całość z tym.
A, to w sumie nie ma większej różnicy. Dobra. Zrobimy to tak. Ja sobie to tu zawrę i ja sobie to podkleję, żeby mi się to nie rozłaziło w trakcie. O, wiecie, taśma to przyjaciel każdego łonego. Ten film będzie miał chyba 10 godzin. No mam nadzieję, że tu dobrze słychać, dobrze widać. Wybaczcie mi, jeżeli coś jest nie tak, ale jestem, jak to się mówi, nie jestem zawodowcem. Dobra. To sobie po prostu zrobię tutaj, no, weź, w ten sposób. Wiecie, no to już, jak to będzie wyglądało, nożyczki gdzie ja dałem tutaj? Jak to będzie wyglądało, czy to będzie mniej lub bardziej piękne, to już zależy od waszego, że tak powiem, gustu estetycznego. Ja się oczywiście będę starał, żeby to nie było szczególnie jakieś szkaradne. Aczkolwiek, no, jeżeli chodzi o tego typu sprzęt, to nie jest to jakieś według mnie najważniejsze. Dobra. No i co? Żnymy. Po prostu trzeba wyciąć tą część. Można by to okienko było zostawić w sumie, no ale to tak... Nie wiem jakby to działało. W sensie... No, bo chcemy tutaj, wiecie, czym to zastąpić. Najlepiej wyciąć tego jak najwięcej, żeby jak największa powierzchnia była, nie? W sumie optymalnie znajdziecie takie tutoriale na YouTubie, żeby to było tak, wiadomo, i to było tak, nie? Żeby się mogło rozchodzić, no ale ja tu nie mam, ja mam bardzo mało miejsca, to jest takie naprawdę miniaturowa bardzo wersja na moje potrzeby. Dobra. Tu troszkę zachowam tej krawędzi. Trochę więcej. Dajcie łapkę w górę, żebym po tym filmie miał jeszcze wszystkie palce. Palce są przydatne. Dobra, ostrotnie nóż to był dobry zakup. Polecam firmę Topex. Nie zapłacili mi, żeby nie było. To ja zapłaciłem. Ale tnie fajnie. Także mogę powiedzieć. Jeżeli ogląda mnie ktoś z firmy Topex i chciałby ze mną ukręcić jakiś deal, to powiem wam, że wasze produkty są spoko i możecie się do mnie odezwać. Dobra. I to tak, moi drodzy. I tak. Tak to się żyje na tej wsi. Dobra. Z tego możemy sobie zrobić maskę spawacza na Halloween, czy coś takiego. No. I zostaliśmy z czymś takim. Nie wygląda to źle. Tutaj dotnę to, bo... bo w sumie można to zagiąć, można tego nie ucinać. Dobra. Ja tu znowu, bo to się tak rozłazi, ja to sobie tutaj podkleję. Żeby to wszystko było troszkę bardziej trwałe. Trwałe, białe, czyste. W ogóle możecie mi popisać takie historie, kiedy taśma klejąca uratowała wam życie. Bo ja wam powiem, że no u mnie są to niezliczone ilości razy, o, coś takiego. Także taśma klejąca naprawdę ma w moim serduszku bardzo szczególne miejsce. Tyle rzeczy kleiłem już w życiu taśmą klejącą, że w sumie nawet nie pamiętam. No przeróżne. Taką taśmą, zwykłą białą, no różnice. Taśma klejąca. Wiecie jak to jest, nie? Jak nic innego nie trzymie, to taśma i jeszcze raz taśma. Czyli wiadomo, to taśma dobra na prowizorkę, nie? Koloseum na taśmie klejącej by nie zbudowali. Chyba, kurde, nienawidzę jak mnie tak sklei. Ale no nie było mnie tam, to niepotwierdzone info. Dobra. Ale ja tu nie buduję koloseum, tylko softboxa, no. Jak to się mówi, z tego się nie strzela, nie? W sensie nie wiadomo, to będzie stało sobie na lampce. No to nie wiem. No widzicie. Raczej się nie rozdupi od stania chyba, nie? Dobra, szczególnie to jest pudełeczko z kartonu. Dobra, to mamy. Dobrze mi idzie, łapkujcie w opór, moi drodzy. To jest
To jest mój film życia. Jak to mi wyjdzie, to mi wszystko w życiu wyjdzie. Dobra, to sobie odkładamy tutaj. Niech tutaj sobie stoi. Folio. W ogóle znaleźć tą folię w sklepie, moi drodzy, to była następna misja. Pytam się, gdzie znajdę... Wiecie, znalazłem ten papier śniadaniowy, ale pytam się, proszę pani, gdzie ja tutaj znajdę... To od razu do Hasioka. Pamiętajcie, higiena na miejscu pracy... O, brodę moją widać. Higiena na miejscu pracy to jest coś bardzo istotnego, czego nie można zaniedbywać. Pytam się, proszę pani, gdzie ja tutaj znajdę folię taką aluminiową? Ona mi mówi, no wie pan, gdzieś tu jest. Ale gdzie? A co to jest za zabezpieczenie jakieś tutaj? A, no. O. No. Która strona jest bardziej odblaskowa? Zdecydowanie... One się w ogóle czymś różnią. Ta mi się zdaje bardziej odblaskowa, nie? Patrzcie, ta... A ta. No tak. Ta się bardziej błyszczy. Patrzcie, już jest światło, nawet bez tego. Dobra, i teraz tak. No, a tego będzie potrzeba ile? No, tyle. Tyle. Mógłbym sobie to obciąć w sumie tak. Tylko tu ten pasek jest taki. Ach. Dobra. Tu sobie to utniemy. Ile bym tego potrzebował? No, jakoś nie super dużo. Dobra, sobie tu to ciachnę. Mniej więcej. I okej, jak to mówią barbarzyńcy ze wschodu. Porysowałem biurko? Nie. Dobra, to sobie tutaj utniemy. Folia taka srebrna, bardzo się łatwo rwie, także uważajcie. Bo jak się wam porwie, to będzie porwana. La. Jakiś fajny film w ogóle bym sobie chciał obejrzeć. Nie wiem, polećcie mi jakiś fajny film. Napiszcie mi jakiś fajny film w komentarzu. Ja lubię takie filmy, wiecie, żeby był trochę kryminalny, trochę motyw jakiejś grozy, coś takiego. I nie głupi taki, mądry, żeby był film. Śmieci od razu idą do Hasioczka, żeby z miejsca pracy nie robić kurwidoła. Dobra, teraz to jest ta bardziej świecąca. Dobra. O. No. Póki co, moi drodzy, o dziwo, wszystko idzie po mojej myśli. Widzicie, o co mi chodzi? O. Mniej więcej o to. Dobra. I teraz czym to przymocować? Ja zdecydowałem, że ja to sobie przeszyję. Ja to sobie przeżyję, mam nadzieję. Ja to sobie przeszyję. Wezmę tutaj igłę i nitkę. No, jaka igła i nitka, to już raczej jest mało istotne. Ta powierzchnia świecąca raczej się... No, o. Raczej się nie zmniejszy. Znaczy ta powierzchnia odbijająca raczej się nie zmniejszy jakoś za fest. Od tego, że na przykład igła, ta nitka będzie czarna. Teraz nawlekanie, moje ulubione. Wow, za pierwszym razem wejść w dziurę, to moi drodzy, to nawet w Energy 2000 ciężko. Dobra, teraz zawiązać. Całe szczęście, że w zerówce miałem takie lekcje. Mieliście takie lekcje z tego, z łonego, z szycia w zerówce? Że uczyli was tam ściegu takiego, na okrętkę, na to, na sro, na gówno. U mnie to było i teraz się przyda, chyba. Dobra, ja bym sobie tak, no bez przesady, to się po prostu ma trzymać tego. To może być trudniejsze niż myślałem. Ten karton jest trochę jednak twardy, ale ja sobie pomogę tym to wbić. O,
tak. Dosłownie, moi drodzy, w 4 miejscach. O, tak. Teraz tak. Ach, kurde. O, właśnie igło. Nigdy nie lubiłem szyć za bardzo. Uważam, że to jednak jest babskie. No ale wiecie. Hop powinien przynajmniej umieć coś takiego zrobić, nie? Powinien umieć przynajmniej coś przeszyć, bo jak tego nawet hop nie umie, to zginie. Czasy są jakie są, hopy nie wieścieją. Tracą te podstawowe umiejętności. Wydawałoby się podstawowe, może już one nie są takie podstawowe. Dobra, tutaj zrobimy tak, żeby to nie puściło. Pyk, pod tym pyk. I już mamy zawiązane, dobra. I teraz ciap. Umiecie szyć? Jak jakieś panie oglądają. Ja taki nieogolony łoję. Dobrze, że mnie nie widać. Panie pewnie umią, ale czy umią hopy szyć? Nie wiem. Dobrze umiesz, tak wiecie, że nie tam cudować, haftować. To się go do... Jak to się po śląsku go dało, że się sztrykuje, a sztrykuje to się na... To się łone. Szol idzie wysztrykować. Jeszcze idzie heklować. Jeszcze się hekluje. To jest szydełkowanie. Dobra. Teraz... No, kurde, zerwała mi się ta folia. To jest bardzo ta folia krucha. Nie wiem, czy to lepiej nie chycić na taśmę. Wiecie? Bo mi się ta folia po prostu rwie bardzo. Dobra. Zobaczymy, jak to będzie. Ziom. Nie wiem jak to będzie, ziom, nie wiem. A ja wiem, że... No wiecie, no trzymać to będzie, nie? Dobra, wiecie co, dupca to. Chyca to na pora końcków taśmy. To i tak nie robi wielkiej różnicy. Kurde, czy ja mam taśmę zwykłą, przeźroczystą? A jak nie, to se potnę takie małe kąski tej brązowej. Cały misterny plan zszycia poszedł w pierony. Tego chyba akurat nie mam. Dobra, poradzimy sobie z tą taśmą. Weźmiemy sobie taki. Pamiętajcie, żeby taśmę sobie zaklejać albo przyklejać na coś. W sensie, wiecie o co mi chodzi. Wam się taśma zawinie i się straci i potem będziecie szukać, gdzie ona się zaczyna. I to jest coś strasznego. O! Pyk. Pyk. No, w sumie się trzymie już i tak to będziemy jeszcze... Dobra. Także środek mamy zrobiony. Teraz jeszcze te krawędzie tutaj. I właśnie tutaj gadałem o tej dziurze, że to będzie trzeba i tak tutaj zakleić, nie? Także w sumie... Wiecie o co kaman. Można to wyciąć było wcześniej, jak już będzie ta folia, no ale można to zakleić i sobie wyciąć tą folię po prostu tutaj. Także to naprawdę już jest, no, za jedno. Dobra, teraz jeszcze tutaj te 3 boki. Idzie całkiem sprawnie, powiem wam. Nie jestem aż taki kaleczny, mi się wydawało na początku. Utnę sobie 3 takie paski tej folii. No mi się w ogóle źle odwinęła trochę, ale... Nie szyjemy tutaj tego. Nie szyjemy tutaj tiulowej, jak to się go do... Tiulowej. Kiecki dla królowej brytyjskiej Elżbiety. I od razu sobie utnę 3. Także no stress, my mates, no stress. Tej taśmy tak jak najmniejsze kąski, znaczy tej folii, nie, tej taśmy. Tej taśmy dawajcie tak jak najmniejsze kąski, wiecie po jakiemu? Żeby ta powierzchnia tutaj odbijająca była jak największa. O. I w ten sposób
Teraz przymocować to sobie jakoś tutaj pyk, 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 tutaj w 2 miejscach. Będzie dobrze. W sumie jak ktoś ma taką dużą folię, to można było całe to pudełko od środka wypełnić tym. I się nie dupczyć w takie półśrodki. No ale ja jestem taki... dupczyciel. Lol. Co ja gadam? Może nikt tego nie obejrzy jednak. To sobie pyknę w środku. Tak. O. A, nawet za dużo tej taśmy. Dosłownie odrobina, no bo to wiecie, to nie będzie furgać. Za grube mam palcyska. To nie będzie furgać jak łajka w kosmos. Także no, bez przesady. Tak. Tu jeszcze chycimy. A, taśma mi pitła. Śląskie słowo na dziś. Pitła. Pitnąć, uciec, moi drodzy. Uczcie się po śląsku, bo język wroga trzeba znać. Jak ktoś ma Ślązaków za wrogów, to język wroga, nie? Ale ja nie wiem, po jakiemu ktoś by nos miał mieć za wrogów. Tak. Ciap. Całkiem niezłe DIY mi tu wyłazi, wiecie. Do it yourself. Do it. Do it, inaczej urwę ci ryja. Dobra. No i co? I spoko. Dobra. No. 2 boki mamy zrobione. Odbija. Patrzcie, no. Świeci jak głupie, nie? Powinno być dobrze. Dobra. Teraz sobie to damy tutaj. A, tu mi takie brzydkie to wyszło, to obetnymy. Albo jak to się gada po polsku ładniej, obetniemy. Palcyska, no, nie pognieść sobie tego. Można sobie rozprostować. Spoks. O. Wiecie, jak to mówił słynny kucharz polski Bella? Fantastica. No i wy dokończcie, co było dalej. To jest takie zadanie dla was. Chcę, żeby sekcja komentarzy była bardzo aktywna. Dlatego takie wam robię tutaj roszady umysłowe. Dobra. Tak. Jak wam się w ogóle podobała piosenka w Nowym Bondzie? Ja wiem, że już o wszystkim teraz gadam, ale wiecie, bo rano znalazłem... że była też wersja Radioheada do piosenki Spectre i ona mi się bardziej podobała, dlatego że jestem stary fan Radioheada, wiecie, ja Radioheada słuchałem dawno temu. Wyście jeszcze na chleb go dali pyp. Niklaus słuchał Radioheadów. Bardzo ten zespół lubię. Bardzo lubię też Musa. To były kiedyś moje tak zwane ulubione, ale ja już się starzeję, to ja już teraz ino szlagry słucham. Nie ma jak u teścia, nie ma jak u teścia. Dobra. Mamy ścianki zrobione. O, patrzcie jak ładnie się blindują. Dobra. I te roski. Ścianka. Mi się to tak pognietło. A ja tego za mało w końcu wyciąłem, przecież jeszcze to muszę tutaj zrobić. Dobra, to sobie dotnę. Stać mnie. Czy to styknie tutaj? A może to styknie w sumie, bo to jest takie... Co ja będę żydził? Boże. Tego, taśmy. Bez jaj. To odblaskowej, znaczy folii aluminiowej. Co ja gadam? Jakiej taśmy? Taśmy też nie żydzę. Dobra. To jest ta strona świecąca, to jest ta strona świecąca. W sumie nigdy się nie zastanawiałem nad tym, ile świecących stron mają. Nie ma taśma aluminiowa z świecących stron. Teraz już wiem. Wy już też wiecie.
I za to łapka w górę, moi drodzy. Rozkręćcie tam ten kurwidołek komentarzowy. Jak to mówił Dallas Sebastian Kamil Steinbach. Rozkręćcie tam ten kurwidołek. Niech tam się zapali od waszych komentarzów. Niech zapłonie od łapek w górę. No tak serio? To mam nadzieję, że komuś się ta wiedza tajemna przyda. No wiecie, jak ktoś chce nie wydać pieniędzy, bo to wszystko to jest koszt. No żarówka kosztuje najwięcej, około 20 zł, a te folie i to jest no 3 zł, a takie pudełko to myślę gdzieś tam znajdziecie, nie no. Prawdopodobnie nawet takie pudełko, które możecie do tego użyć, macie gdzieś w domu. Możecie pudełko z butów, jak większy chcecie, albo mniejszy, nie wiem, no mniejszy już chyba nie. Możecie tak fikuśnie te ścianki powyginać, zrobić w kształcie takich trapezów, to wiadomo, będzie wam lepiej odbijało światło, nie? A, przykleiło mi się tutaj. Ajajajajaj. Nie tak. O. Dobra. Także to wszystko jak uważacie, to jest, moi drodzy, softbox made by Niklaus. Dobra. Wszystko czymie, wszystko płynie. Pantarei. No i to jest tak. No tak to wygląda, widzicie. Może szóstki z plastyki bym za to nie dostał, ale piątkę z plusem i falusem. Dobra. I teraz jeszcze to na dole, żeby to było do porządku zrobione. Jak najwięcej, żeby to odbijało tego nam światła. Tu można te kącki wykorzystać w sumie. Co mi pozostawały. Żeby nie marnować, nie? Wiecie o co chodzi. Mam nadzieję. Ile ten film już trwa? 32 minuty, łoje! Kto wytrzymał? Do tego momentu pisze, wytrzymałem. To może nie być najłatwiejsze zadanie. O. Czy wiecie, ja wiem, że są też ludzie, co takie materiały lubią, bo... Przykład, nie wiem... Puszczają je sobie, może ktoś w tym momencie z was sobie je obiad właśnie, kolację, albo zasypia do tego mojego gadania. Chociaż nie mam jakiegoś pięknego głosu szczególnie anielskiego, także no chyba nikt akurat nie robi takich rzeczy. Mam nadzieję, że nie robicie innych rzeczy do mojego głosu. No ale no, nie wiem, napiszcie zresztą, jak wy to widzicie. Czy do głosu Niklausa idzie się oddać w objęcia Morfeusza, jak to się mówi. Pięknie, poetycko. Cały czas wygląda, jakbym tego bika reklamował, a to przypadek. To jest czysty przypadek, moi drodzy. Tej taśmy można tutaj dać więcej, mniej, ja daję zawsze więcej. Niech się to trzymie do porządku. Dobra. I jeszcze z tej strony. Będziemy w sumie się zbliżać ku końcu. Myślałem, że to zajmie dłużej. A, nie ma tak źle. Dobra, tak to się zrobi. To jeszcze przytnę. Ciekawe jak to będzie działać w ogóle, moi drodzy. O, ostrość się straciła. Ostrość, ostrość. Już niedługo będzie światło, nie martw się. Wiecie, bo brak ostrości wynika ze słabego oświetlenia, no. Kamera nie ogarnia, co się dzieje, widzicie? To jest kamera fajna, ona mądrze łapie tą ostrość, to jest Logitech C920. Ale kiedy światła nie jest kupa, to i najlepsza kamera, no wiecie, dupa, nie? Powinno być spoko, no powinno być spoko, powiem wam. Mi się wydaje. Jeżeli potrafiła taka zwykła lampka oświetlić nieźle z tą żarówką, co wam pokazywałem na początku. Z tym, że to jest no nie te światło, o które nam chodzi, nie? Bo nam tu chodzi o światło... O światło zimne, białe, a nie o światło takie ciepłe. No to myślę, że to też powinno oświetlić. Pamiętajcie, moi drodzy, o dbanie o higienę i czystość na stanowisku pracy. To jest jedna z podstawowych zasad BHP. Ja trochę na ten temat wiem, bo w tym momencie właśnie... Znaczy w tym momencie generalnie szkolę się na
technika BHP, także coś troszkę wiem o tym, co można, a nie można. Dobra. Na razie robię wszystko to, co można. A wiecie jak to jest? Wszystko można, zawsze można, byle cicho jest ostrożna. Dobra, no i moi drodzy, w zasadzie tak to się prezentuje. Nie jest źle, całkiem nieźle. Jest wypełnione. No i teraz dobra. I teraz słuchajcie, ja tu sobie tylko te śmieci wywalę, żeby tutaj nie zrobić jakiegoś kurwidołka z tego łonego. Pa, pa, ba, bam, pam. Mam taki fajny hasioczek, w ogóle mały sobie kupiłem. O, widać moje ucho i trochę brody. Trochę wąsa nawet. O, dobra. Się schylać do niego strasznie. Dobra, i teraz robimy tą tak zwaną, wiecie, tą łoną. Jak to się gada? Przesłona, płachta, To jest blynda. To jest przesłona. Żeby nas nie oślepiało. Ja mam papier śniadaniowy. Dlaczego? Bo on jest, moi drodzy, cienki. Bo on jest cienki i fajny. Można zrobić skalki. Nie wiem z czego tam jeszcze. Skalki by też było spoko. Żeby to było w miarę cienkie i nam te światło rozpraszało. Teraz jak to sobie zamontować? Ja bym to w ogóle podkleił tutaj na górze. I będzie spokoko i będzie sobie można wtedy tak uchylać, żeby... Czajcie o co łazi, nie? Mam nadzieję. Dobra. Ja to sobie tutaj zagnę. Dobra, trochę go tak zrobimy w pół, żeby się zaginał do środka. Tak. O. Na zasadzie takiej płachty, wiecie, to nie musi, myślę, jakoś stricte szczelnie przylegać. Dobra, i po prostu machniemy to tutaj w dwóch miejscach. To jest za długie, ja to sobie przytnę. Machniemy to w dwóch miejscach taśmą. Jakby nie ta taśma, to by człowiek zginął. Ciekawe jak se radzili w odległych wiekach, jak taśmy nie było, nie? Porządniejsze rzeczy wtedy robili. Co wynika z historii. Dobra. To idzie tak. To pójdzie tak. O, nasza zasłona, przysłona. Trochę to można po bokach ściąć, ale jak będzie szerokie, to nie będzie światło bokiem wyłaziło. Wiecie o co łazi. Bo potem jak są takie szpary i... powiedział szpara! Są takie szpary, to światło wyłazi i razi po oczach. To chodzi o to, żeby jak najmniej męczyć wzrok. Nie? Dobra, to na pół. Kurwa, raz, dwa, trzy. Wiecie z czego to było hasło, nie? Na pewno wiecie. Takie rzeczy to wy wiecie. Dobra. Tak. Moi drodzy. Pyk. Taśma zagła. I moi drodzy. Pyk, pyk, pyk. O. I czemu ja to zrobiłem, moi drodzy, w ten sposób? Tak. Żeby można było sobie i tą żarówkę jakby co zmienić. No i co? No w zasadzie to tyle. Czy to będzie działało? Jak to będzie działało? Tak to się prezentuje. Nie wiem, testujemy. Moi drodzy. Mam trochę nerwy. W związku z tym, że może się okaże, że to gówno. Dobra. I tutaj też sobie ten. Jak to jest? Kabel wyczyściłem. To był brudny jak... Czarny jak święto ziemia. Dobra. Podpinamy się do zasilania. O, to wam przy okazji pokażę, jak świeciła tamta żarówka.
Czekajcie, tutaj troszkę tą kamerkę podwyżę. O. Ta żarówka świeciła, moi drodzy, tak. Jest to światło, jak widzicie, no całkiem jasne. Całkiem spoko, całkiem mocne. Z tym, że no... totalnie żółte. A nie o takie światło chodzi, nie? Dobra. Teraz się pozbywamy tego. Montujemy sobie naszą czaderską żarówkę. A! Co ja robię? Jaki ja głupi. Tu w ogóle widać podgląd. Czekajcie. W ogóle uważajcie, moi drodzy, z żarówkami, żeby ich nie pyknąć, nie sztuchnąć. Bo... będzie ała. Musimy sobie to troszkę... Muszę sobie troszkę wyciąć większy ten otwór, wiecie? Chociaż... Czekajcie, zrobimy to inaczej. Ja go podetnę po prostu tym. Wiecie, o co chodzi? Na tych krawędziach go natnę troszkę tak. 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 Pozaginam to do środka. No nawet wiecie, to nie musi być okrągłe, to może być nawet kwadratowe. Chodzi po prostu o to, żeby to wlazło. O! W ten sposób. Widzicie, o co chodzi? Tak będzie nasz czaderski softbox wyglądał. Jeżeli tu będzie światło wyłaziło czy coś, można to podkleić albo przypiąć. Z tym nie ma tutaj najmniejszego problemu. Można to na pineski chycić tutaj, albo coś takiego. Dobra. To sobie odsłaniamy. Montujemy żarówkę. Jak to będzie, moi drodzy, wyglądać? Wow! Śmiem twierdzić, to działa. Mamy takie światło. Mamy światło miękko rozprowadzone. Jestem biały i piękny, moi drodzy. Tak wygląda softbox made by Niklaus. Pamiętajcie, moi drodzy, że to jest żarówka energooszczędna, także tej żarówki nie... Ja sobie przecież skieruję go na siebie, to o to chodzi, tylko czy jestem wystarczająco ładny. Tak, moi drodzy, to jest żarówka energooszczędna, także pamiętajcie o tym, żeby jej nie gasić często i nie zapalać, bo ona się wtedy zużywa, nie? No to nie jest tak, jak ona powinno działać. No, moi drodzy, to działa, udało się. Udało się. Jestem z siebie bardzo zadowolony. Czekajcie, ja to odsunę, żeby go pokazać w całej okazałości. O! To jest, moi drodzy, Niklausowy softbox. To działa, moi drodzy, to działa, to się sprawdza. Nie wierzyłem do końca, ale to działa, także co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zostawcie, koniecznie, przed taki nieogolony, zostawcie łapkę w górę. O, to ja. Zostawcie łapkę w górę, no i co? Co wy o tym myślicie? No, jak na mój gust, to działa generalnie. To działa. Światło daje jak pieron. Można to sobie ustawić dalej, bliżej, no jak kto chce. Ale najważniejsze, że, moi drodzy, to działa. Łapka w górę.